Yawng ngwi pyaw simsa ai, shaman chyeju hte pring ai, a lu ai shani rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Hkum ga la ging an, RVA rung na magam gun ni, wa jau hte mama ni, shiga madat hkawhpung masha ni hte, ruji ruba yawng hpe, dai ni na, san jaw hkying hte ana hpe shakawn ai, kanu kawa ndai nhtoi hta, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga ngu, ngai sumrai mat na, nye a laika sumnan hpe garai n tsun dan shi yang, shawng nnan yawng hpe shakram dat lu nngai. Ngai na shaga mying gaw, Francis Tashi Misanli ngu ai rai nga ai. Nga shara gaw, Myitkyina jau ginwang, Sanpya sara gaiwang kata hta shanu nga ai re. Ya ngai hku nna shawng la mat wa na laika sumnan na ga baw gaw, katsan ga na chyeju madu, nu yan wa, ngu ai ga baw hte shawng la mat wa na nngai. Yawng madat n-gun jaw la yang re. Mungkan ntsa hta, shadawn na n mai, hti n tang lu ai lam ni law la dik nga ai. Dai lam ni yawng hta nang, hti n tang, shadawn na n mai, chyeju htam ting n lu, ga si hte tsun ting n ma, lahkawng nang ngu ai n lu ai gaw, ningpawt daju lam a ningpawt rai nga ai gaw, kanu kawa ni nan rai nga ai. Mungkan kanya ntsa hta, ya dai ni na zawn, zalet kunghpan ai hku, galu kaba wa lu na matu, shinggyim machyi kaba hpe hkam sharang nna, n mu lu ai ningsin hkun lam hpe, anhte kasha ni a tsawm htap ai shung lam ngu ai wan shana langai hpe sha lang let, shan rau ta gindun nna, shalat shapan dat ya lu ai gaw, lagai ai atsam ningja rawt ai, ga yu masha rai nga ai, chyeju madu, kanu kawa ni a chyeju nan rai nga ai. Dai ni na, lagai ai ndai nhtoi hta, ngai Simsan kasha kaw nna, chyeju madu, Jinghkai nu yan wa hpe, chyeju dum ai myit hte, ka tim n ngut, tsun tim n ma, rai tim, marit chyeju dum ai myit hte, chyeju htang ai hku nna, ndai laika sumyan hte, mungkan ting na hkra tsun dan let, chyeju dum ga tsun dat nngai. Anu yan wa mung, katsan ga kaw nna, yu mada madat nga ya rit. Nu yan wa, anau ni hpe, nu a kadung kan kata kaw naw rawng nga ai aten kaw na, ya dai ni na ndai shara hta lu tsap taw nga ai ahkying aten du hkra, ra rawng gawng ya ai lam n nga ai sha, jan shingkang zawn nhtoi jaw let, shinlum ai, wa a tsawra myit hte htoi san ai shata jan zawn, simsa ai nu a shani kata hta, hkye hkam ai hku nga lu na matu, salu salat myit pri hte shakut let, shangai shakan bawm ka da sai majaw, ndau sinhkra nan chyeju dum nga nngai. Shawng nnan, anau ni a prat hpe, nu yan wa tsun dan ga ai lam ni hte myit sumru let, moi, anau ni, nu a kan kata hta nnan hkridung wa ai aten hta, nu yan wa gaw, an Karai jaw ya ai sanli wunli sutgan tawng hpe hkridung la lu sai, nga nna kabu pyaw n ma rai lai wa sai. Nu gaw shata jahku du hkra, shinggyim machyi kaba hpe hkam nna, tsin-yam tsindam hpe maja let, malu masha hpe koi, dan lada ai tsawra myit hte, shi a asak hpe ap nawng let, anau ni hpe shangai chyinghkai da sai. Wa gaw, prat a laru kaba rai nga ai, kanbau magam bungli hta shi a asak ap da let, sai salat salat myit pri hte, nye kasha a matu re nga ai myit hte, anau ni yawng hpe shawang tsawra myit madun let, makawp maga lam woi ningshawng tai ya lai wa sai. Rai tim, shan gaw, shinggyim hkum gaw machyi kut ai nga tsun na malai. Machyi makaw ai ga n tsun ai sha, shada ningman hkrum let, mani sumsai hte n-gun jaw ga ni tsun mahta nna, wa tsun ai, nu nang grai nan ningja rawng ai kanu rai ndai. Nu tsun ai, nu wa nang grai nan hte atsam rawng ai, magrau grang ai kawa rai ndai, nga nna shan hkrai n-gun jaw ga tsun hkat nna, anau ni hpe bawm ga lai wa sai. Anau ni hkumhkawng shingyan kaba wa nna, hpaji hparat lam de lahkam sa wa ai aten hta mung, masha lahkam dem, prat dep ai hku masha ni hte bung pre hkra sharin la lu mu ga, nga nna, n lu ai rai tim, mayun mayoi hkoi shap let, masha ni hte bung ai hku, laika masau pa hpe mari jaw dat nna, hpaji lam hta arang bang let, woi lahkawng shalat shapan dat ai majaw, ya dai ni na ndai nhtoi hta, pyap dep laika chye ga chye tsun ai, ya na zawn lu shaga ai hpaji gaw, nan shakut shalat dat ya ai laika masau hte, nan a chyeju a majaw rai na sai. Nan galoi mung shadum sharin ya ai ga ni wa, ya dai ni ngai kasha malap n lu, tut shingran mu nga nngai. Nan tsun ai ga ni, ma e, tara kanu lam shi hkum tawt lai, Karai magam hpe galoi hkum koi. Nawku Hpung a tara lam kru, nang hkan nang shatup u. N kaja ai lam nau hkum alun, masha dinghku lam hkum tsun. Karai Kasang hta manoi, hpaji lam hta tsap u ai, ngu ai dai ga ni wa, prat dingsa adum nga nngai. Dai ga ni gaw, ngai kasha anau ni a matu, dai ni dashum ga nan rai taw nga sai. Yan wa anau ni hpe shakung shalat ai wa, shingjawng ai zawn hte rai nga ma hka. Laika hpaji chye ra ai ta, jan marang hta n sin n sa, lusha gumhpraw tam ap ram, anau ni hpe woi shatsam. Nu gat dut nna anau ni hpe bau, yuptung ningsin n rau n htau. Shakau shaban shabawn dut, kashung gari nu shakut. Pupa nna nu gawng rut, matsan shayan nu shoi chyum, ngu ai dai ga shagawp zawn sha, nu anau ni hpe bau maga ai wa, gade she pupa nga sa hka. Rai tim, nu a myi man galoi n tsam n hkoi ai, mani sumsai hte shi shakut lai wa sai. Nu hpe grai nan chyeju dum dik la sai. Nu a shingka na gat rai ni wa, anau ni a shawng lam kam maga. Nu a gat rai dai, ja lung seng hta grau sai. Dai zawn sha, nu shakut shaja ai zawn sha, wa mung, mashi marung she kahpa, salat hpunghkawng she kalam, myit kraw nsen she madai, jan marang hta shakut ai. Dangpai bu wat hpe sha bu, gawm shingyan kaw loi galu, bungli nga yang hpa n lata, shama ntsa hta sham hpye ra, rudawng nhtu shi hpai, tsin-yam laru de wa shi hkrai, dingla gum ngun si u ga nga, yawng gaw nye kasha ni a matu re ai ta? Dingman lam hta wa shi tsap, myu zaw mung zaw myit grai kap, myu zaw share ninghkring kaja, wa nan hte rai nga a hka, ngu ai ga shagawp zawn sha, wa a tsawra myit hte anau ni a ntsa hta shakut shaja ya ai tsaw myit wa manu jahpu dawdan n lu sai. Dai ni, ndai lam ni hpe myit sawn sumru yang, ngai kasha, nye a myit raw kata hta wan hkru nna, chyu chyu ai zawn nga, maroi nni, sindai masin hta myit pri hprup hkrat nngai law. Ngai kasha, nu yan wa hpe ya dai ni ndai aten du hkra, hpa garai n lu galaw dat ya ai. Chyeju htang na lam hkum tsun, tsawra ai yaw, nu yan wa, ngu n-gup ga hte tsun na pyi grai yak ai wa ai. Ya dai ni, ngai kasha, tsun na ngu ai ndai aten hta, nu yan wa gaw, matsan ga de manoi mat wa sai. Dai ni, ngai kasha mari shingran mu nna, sindai masin hta myit pri pru nngai. Myit malai kaba lu sai, mara raw dat ya marit, ngu mung tsun na ahkang n nga mat sai. Chyinghkai nu yan wa, nan a salu salat hte pu ba ai madai nsen ni wa, anau ni galu kaba wa na lam hta mahkrai shatai let, hpaji kunghpan hkra madi shadaw ya ai hpe chyeju dum dik nga nngai. Dai majaw, Ngai kasha, nu yan wa hte da ai ga ni? Ma e, anu yan wa gaw, ma nan nau ni, laika hpaji chye nna, poi jam mau la ai ahkying aten hta, dinggai dingla mat ai rai tim, sumdoi lang nna, anu yan wa sa na yaw, ngu ai dai ga ni hpe bai dum shingran nna, ya dai ni, ngai kasha grai shakut shaja taw nga nngai. Shing rai nna, ya yu madat hkam la nga ai, nu wa hpunau hpung masha manaw manang ramma ni e, kanu kawa ngu ai gaw mungkan ntsa hta Karai Kasang jaw ya ai, laklai ai shaman chyeju san san n re ai majaw, hkungga lara ra manu shadan chye ra nga ga ai, nin ga malai nga ai, mi ba mi e dazet, ta tami bawa dadan, ngu ai ga gaw, anhte kashu kasha ni a matu rai nga ai. Kanu kawa hpe hkrap shayawn ai kasha gaw, ngwi pyaw lu na n rai, yubak lu na lam she rai nga ai. She hpyit lai wa sai mara mahkra hpe, dai ni na, San Joachim hte San Ana hpe shakawn shagrau ai kanu kawa nhtoi hta, mara raw dat ya rit, ngu, kasan ga na nu yan wa hpe, mungkan ga na ngai kasha, lamu na shagan ni hta, nu yan wa hpe tam let, yu mada nga na re ngu ai myit hte, mara raw ya na sai, ngu hkap la let, hpyi nem dat nngai. Mungkan hta nga ai, hti n dang ai lam ni yawng hta, tam lada ai, nan a chyeju hpe, ya dai ni, ngai kasha, dan dan leng leng mu lu sai majaw, myit masin hkumhkrawng mahkra hte, lata lahpan hpe kayawp nna, ngai kasha shagrau dat nngai law. Ya na zawn, yu madat hkam la nga ai, nu wa hpunau hpung masha, manaw manang ramma ni yawng hpe, dai ni na San Joachim hte San Ana hpe shakawn shagrau ai, kanu kawa nhtoi hta, kanu kawa re ai ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja, Karai Kasang a laklai shaman chyeju gaw, yawng a ntsa hta hkam la lu mu ga, ngu akyu hpyi ya let, nye a laika sumran hpe ndai hta hpungdim dat nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.